Nungah la jong mai thei hitin. Nungah golhang ho, minu mipa koi jong le. Vahchoi la sa nom chan chan a sa nom le in la lai diu hin tin, hijongle. Tuni lha hi farewell ahi ta lhonin, ni lha hi sot thimpi oi leng khom mai thei u hin phat hung um nan tin, ni kingai thim u tin. Tuin program a chu le kit tau te. Vahchoina la sa ding KCN kiti hi amaho phat hung hin tin. Amahon vahchoina la ahin sah jou jou teng le tu speaker in aphat chu Pathen phattheiboh chang pumin aman, ama deitah a hin tolpeh diuvin aman aphat nei lah peh ding ahi. Tuin KCN nute ho chu bung 3 chang 3 chang 4 a sim pan taute. Amasan hiche hi heuvin, mi nukhah teng, mi jontai khah ten, jontai jeng apat uva, ama tahsa phel un gollam jenga hung chon diu, amahon ahung kitna ding thutep chu hoilam ba hitam? Ajeh chu ipu ipateu lah kisuh tan, thilsem jouse hi la semkhel a bep bep in aum jingin, ati diu ahi. lai nam? Nute la kilung lai nam? Pate, nungah gollhang ho la kilung lai nam mo? Henge. Tuchung Christmas a kona kan hin Pathen in i taona i san ti a, tahsa dammo, leiset umlou, chule lungnopmo tah a, kihousetna imasa jong umlou, kipah tah a, i chai thei diu na masa di pa Pathen thangvah na chan hen lang. Tuni la a kipa thu le ijakai sei ding sui tem dong pa hi kiman si mo hi. Tuchunga kipa um ho hi seisei mo um ko um hanin. Ajova, Pa Mang in thil ijakai, aphatchomna le akipana ho abon in asei jou tai. Tua ken kasei ding chun, kangaito ahile tuchunga hin, Pa Mang in asei bang chun, kei jong hi kakipah le kamitlhi along jin. Bible le Jeremiah kane, pa Jonah kane, ati dan uva hi. Kei seh seh kahem kati le Pa Mang jong hi akane, ati le kilom in. Kaloi ding aum jin kati. Ahin, tuchunga kipa um tah chu, anhon ho chunga hi kipa thu sei ahi. Pha kasah in, akipat uva kona Christmas a kona kum thah chan anei hun piuva, ahan tui deu, tui deu a tuni la ahi, tui cheh cheh a kikham lou lou hita. Aban hun le le kati ding ahi. Ahila, ineo a ineo cha hitan tin, amun thei dingin, hichun amau chunga kipa thu amasa ni sei ding ahi. Chule, tuchunga i phatchomnau, i kalsonnau hi, seidoh thei lou, thei lou ahipoi, imacha nau hi kasei nom in. Masang chun inkon a lasah ti jong hi ibol, akim te. Hichun, tuchunga nute, chule nungah gollhang, chule chapang ho geiya, khatcha geiya kidalha louva, kichepna hijongle ibon uva thanom tah a ipan thei jal un, eiho jal un Pathen in thangvah kit ahi. Chule, nungah gollhang hon jong phatechan la eisahpi uvin, chule gollhang nungah hon jong phatechan la eisahpi uvin, houin a ikai teng le. Chule, i houin sunga hin English la kisa ngailou lai e, tuchung hin English ngai ahi, mi se ngai lhau in, hiche jong hi imatao nau ahi, aban le, aibon le English la hin sa le hi, kibel ahi. Hichun, tuchunga Christmas a kan thei man nauva, Pathen jal in ilolhin e ti kaseidoh nom in, hiche tobanga kipah tah a hi, iche jom jing diu hi, ikinem uvin, Pathen koma taokum in, pan la che thei uvin hile ti hi, kasei nom ahi, nabon uva chunga kipana seisen lou ahin sei ahi, houbung min in kipah e. Doudal ho lah a, sepai phatah bang a ipan jing vang uva, aman hichan geiya, hitile, achonsetna a konin ahung kisih, kei nang ahin sang dem, ti hi nang le kei eivet uva, hiche ama kom kibel diu chu anga jing ahi. Hijeh a chu tunia nang le kei ihetthem lou le, ahi, asot ahi. Solchah lam chu ivet na hile, Pakai Jesu Christa itobang chonset gal ajo a akaltou chu seijuite hon amu uvin, itobang a seijuite hon avet lai u chun akom uva vantil ni, puntang ni, a kilhun a akom uva ding chu amu uvin. Amanin asei chu, tunia nanghon akaltou namu bang uva, nikho khat le ahung tung namu kit u ahi, ti asei ahi. Hiche keu chu hilouva, Revelation lam chu ivet na hile, mit jouse meilhanga ahung chu mit jousen amu a, Matthew ahin, Luke ahin, Synoptic Gospel chun ivet na hile, Pakai Jesu Christa ahung na ding melchihna ho chu ijat ham khat chu kiti na, hijongle, tun lha in hiche ahung na ding melchihna, political sign, religion sign, political lama gah ding chun ahung na ding melchihna hi aseina a chun, nam khat le nam khat hung kidou intin, lenggam khat le lenggam khat hung kidou intin, pu tu pa cha hung kidou ding ahi. Hiche chu amelchihna hung hi ding ahi, ti akisei ahi. Hou lama ahung na ding melchihna ho chu gah dingin, thuhil lhem hung hat cheh cheh intin, amahon hiche thuhil lhem jat chom chom ahin podoh uva, tahsan chate ahilou ahile tahsan a kibulpui te ho, Pathen cha hisa ho chu hiche thuhil dihlouva kona ahin puimang diu. Ahin puimang diu ahilouva, tahsanna a dailha mi tampi jong hung um ding ahi, ti ahin pui ahi. Jeremiah lam chu ivet kit na hile, themgao lhem ho akimu kit in. Tuna hiche themgao lhem ho hi lekha khat na seina chun, chamna le lolhinna thu hi asei asei. Hinla hiche chamna le lolhinna thu chu asei a, asei u chu aphatmona chu ipi ham? Hiche masanga chu Pathen thumna kihoulim ding iti le, Pathen koma panpina thum intin, itoupel jong asot tan, adin jat jat jong chu um nau intin, hijongle Pathen jal in bonchan ding intin, Pathen koma panpina. Lungsetna le ngailutna dimset, jing Pathen Pakai, lungset kidang tah nei chan uva. Achesa kum lui ahin, kum thah chan geiya ma nei uva. Tukum thah jenga jong Pakai, ka thah thei tunia chai, thah chan gei mang thei ma pu, adam ta. Hallelujah ti, tuni sang, tuni sang, tuni. Tun lheh in jong Pakai, na maicham bula kahung ding tan. Thinglel hatlou masang tah kahi jeh in Pakai, na mite masanga ipi kasei le ham, aphongdoh toh nangma hung pang kit dingin, lung kisei doh ding te ho hi, na mite ho lungthim sunga, cha hatlou masang, Awai, awai, nan koi ka. Koma, vantu leitu sang tah tah sei vang a, koima jong, athildoh a phatthei pi kisei kamu e. Ajeh chu, i dinmun toh kitoh lou, sang tah kisei vang a, ken toh jong kasa e. Hia chu, kum khat nam chairman kana pu chu, Pathen thusei hung pen le. Lamkai pui chu thu nasei le. Asang lang behseh sei ho. Yo, upu mi tabang bang ni chan. Hiche tabang khat he, houlimna chu kadei chu. Atah a ti lei lei kisei lei bang chu Pathen thusei hung poi. Ihoubung lhahsam le le chu poi le. Ihoubung dinga, hiche sei phachom inte ti poi, okay. Kaseisah nom ding chu. Keima hi na. Hitabang khat chu ahi, tuchung a. Insung mite jong, Pathen lungsetna le Pathen lhahna jong hin, program kibol te ho, aman chapang cha jong le, ahetna kamkam a, akimanchah ho, kangaito le. Tahsa jong, lolhin kasa. Tahsa jong alolhin nai le, lhagao hin pa jong, alolhin kati nei ahi. Hichun, tuni ma chu, tupen katho chu, tu le, katho le. Nilhah le, katha hung chol le, ni chu. Koi jong hi, chomkhat hi ana mang jep le kilom. Jong le, koi jong chu, no, ngailutna ma. Kana galdoh u, phatecha a, neimusah uva, kana leng uva, kathangvah uva, kanchai uva, damsel a, nangma kithopina. Panpi la jong kum thah, kum 2013, nikho thah, len theina le, vahchoi theina. Phat ho, neimansah peh uva, boina eina cham u hela, kachai thei diu kakipah. Hallelujah, namin theng kathangvah e. Pakai Pathen, hitabanga nangman, naphatthei neiboh uva neipuihui uva. Naloupina ho jouse Pakai phongdoh thei nalai a. Hinkho neikoipeh un, nahoubung mite ho jouse alen neo kabonchauva. Damna neipeh uva. Kabol ding dol u, katoh ding dol u, naloupina kaphondoh a kathangvah thei diu nang kipa thu neng kahin lhut in ahi. Chukit jongle Pakai Pathen, tun jong maban jong neipui kit uvin lang. Kum 2024, nangman neingailutna naloupina le kum thah le hitabanga hi. Kagaldoh kit diu ahin phatecha a, kaloupina kaphondoh a kalen kit theina diu a. Nahoubung mite alen neo kabonchauva damthei phatthei eiboh uvin lang. Pha nasah nadei bangin. Neimanchah nom u, neitohsah nom u, neibolsah nom u, neibolsah uvin. Pakai, kahinkho hi nadei bang tah eidampai eikithopi uvin. Tun lhah kaphatchaina uva. Nahenga kipa thu kasei uva, napanpi naphatthei boh kaneh kit uva. Kabonchauvin Pakai Pathen. Kahung kikhen ding kahi tauvin, tia a. Jongle bana jong. Nangma, neingailutna uva, hitabang ho, naloupi kaphondoh nauva, achaina, lenkhom, nangma achaina kahin len kit nalai ding. Hiche jong nangma neipuiyin kithopi kit ding jong kathum. Pakai, speaker pu jong nangma hin kithopi kit, nangma bana jong hitabang sanga, naloupi aphondoh ding len thei ding nangman mapui ding nang. Nahoubung mite jong kabonchauvin naphatthei neiboh un damthei phatthei. Inpi, inpi, hingjing ka Pakai Jesu ka min in ka thum. Amen.